¿Por qué es tan importante tener propósito de vida y poder contestar quién soy? ¿Por qué es tan importante tener propósito de vida y poder contestar quién soy? Why is it so important to have a life purpose and to be able to answer who you are? ¿Por qué es tan importante tener propósito de vida y poder contestar quién soy? ¿Por qué es tan importante tener propósito de vida y poder contestar quién soy? Why is it so important to have a life purpose and to be able to answer who you are? ¿Por qué es tan importante tener propósito de vida y poder contestar quién soy? Porque al hacerlo, tomas control de la narrativa. Tomas control de esa historia y empiezas tú a contarla, sin permitir que otros la cuenten solamente por ti. Porque al hacerlo, tomas control de la narrativa. Tomas control de esa historia y empiezas tú a contarla, sin permitir que otros la cuenten solamente por ti. Because by doing so, you take control of the narrative, you take control of that story, and you start telling it yourself without allowing others to tell it for you. Porque al hacerlo, tomas control de la narrativa. Tomas control de esa historia y empiezas tú a contarla, sin permitir que otros la cuenten solamente por ti. Porque al hacerlo, tomas control de la narrativa. Tomas control de esa historia y empiezas tú a contarla, sin permitir que otros la cuenten solamente por ti. Because by doing so, you take control of the narrative, you take control of that story, and you start telling it yourself without allowing others to tell it for you. Porque al hacerlo, tomas control de la narrativa. Tomas control de esa historia y empiezas tú a contarla, sin permitir que otros la cuenten solamente por ti. Al final del día, el propósito es ir descubriendo no solamente para qué soy bueno, sino para qué soy útil. Al final del día, el propósito es ir descubriendo no solamente para qué soy bueno, sino para qué soy útil. At the end of the day, the purpose is to gradually discover not only what I am good at, but also what I am useful for. Al final del día, el propósito es ir descubriendo no solamente para qué soy bueno, sino para qué soy útil. Al final del día, el propósito es ir descubriendo no solamente para qué soy bueno, sino para qué soy útil. At the end of the day, the purpose is to gradually discover not only what I am good at, but also what I am useful for. Al final del día, el propósito es ir descubriendo no solamente para qué soy bueno, sino para qué soy útil. Porque he entendido cuáles son mis talentos. Porque he entendido cuáles son mis talentos. Because I have understood what my talents are. Porque he entendido cuáles son mis talentos. Porque he entendido cuáles son mis talentos. Because I have understood what my talents are. Porque he entendido cuáles son mis talentos. Pero lo más importante de todo, porque he descubierto la forma de ponerlos al servicio de los demás. Pero lo más importante de todo, porque he descubierto la forma de ponerlos al servicio de los demás. But the most important thing of all, because I have discovered the way to put them at the service of others. Pero lo más importante de todo, porque he descubierto la forma de ponerlos al servicio de los demás. Pero lo más importante de todo, porque he descubierto la forma de ponerlos al servicio de los demás. But the most important thing of all, because I have discovered the way to put them at the service of others. Pero lo más importante de todo, porque he descubierto la forma de ponerlos al servicio de los demás. Hablar de felicidad es como hablar de algo pueril, infantil, inocente, ingenuo. Hablar de felicidad es como hablar de algo pueril, infantil, inocente, ingenuo. To speak of happiness is like speaking of something childish, innocent, naive. Hablar de felicidad es como hablar de algo pueril, infantil, inocente, ingenuo. Hablar de felicidad es como hablar de algo pueril, infantil, inocente, ingenuo. To speak of happiness is like speaking of something childish, innocent, naive. Hablar de felicidad es como hablar de algo pueril, infantil, inocente, ingenuo. Pero es curioso porque al mismo tiempo es la gran pregunta del sentido humano y de la filosofía. Pero es curioso porque al mismo tiempo es la gran pregunta del sentido humano y de la filosofía. But it is curious. But at the same time, it is the great question of human meaning and of philosophy. Pero es curioso porque al mismo tiempo es la gran pregunta del sentido humano y de la filosofía. Pero es curioso porque al mismo tiempo es la gran pregunta del sentido humano y de la filosofía. But it is curious.
but at the same time, it is the great question of human meaning and of philosophy. Pero es curioso porque al mismo tiempo es la gran pregunta del sentido humano y de la filosofía. Y ya, insisto, muchos filósofos se dieron cuenta, y psicólogos también, que el problema es este, la felicidad no se puede tener. Y ya, insisto, muchos filósofos se dieron cuenta, y psicólogos también, que el problema es este, la felicidad no se puede tener. And already, I insist, many philosophers and psychologists realized that the problem is this: happiness cannot be had. Y ya, insisto, muchos filósofos se dieron cuenta, y psicólogos también, que el problema es este, la felicidad no se puede tener. Y ya, insisto, muchos filósofos se dieron cuenta, y psicólogos también, que el problema es este, la felicidad no se puede tener. And already, I insist, many philosophers and psychologists realized that the problem is this: happiness cannot be had. Y ya, insisto, muchos filósofos se dieron cuenta, y psicólogos también, que el problema es este, la felicidad no se puede tener. No es un recurso que obtienes. No funciona de esa manera. No es un recurso que obtienes. No funciona de esa manera. It is not a resource you obtain. It does not work that way. No es un recurso que obtienes. No funciona de esa manera. No es un recurso que obtienes. No funciona de esa manera. It is not a resource you obtain. It does not work that way. No es un recurso que obtienes. No funciona de esa manera. La felicidad no la puedes poseer. La felicidad no la puedes poseer. You cannot possess happiness. La felicidad no la puedes poseer. La felicidad no la puedes poseer. You cannot possess happiness. La felicidad no la puedes poseer. El grave error de la gente que cree que no existe la felicidad es que asocian la felicidad con la alegría, con la euforia, con la pasión, que pasan muy rápido. El grave error de la gente que cree que no existe la felicidad es que asocian la felicidad con la alegría, con la euforia, con la pasión, que pasan muy rápido. The serious mistake of people who believe that happiness does not exist is that they associate happiness with joy, with euphoria, with passion, which pass very quickly. El grave error de la gente que cree que no existe la felicidad es que asocian la felicidad con la alegría, con la euforia, con la pasión, que pasan muy rápido. El grave error de la gente que cree que no existe la felicidad es que asocian la felicidad con la alegría, con la euforia, con la pasión, que pasan muy rápido. The serious mistake of people who believe that happiness does not exist is that they associate happiness with joy, with euphoria, with passion, which pass very quickly. El grave error de la gente que cree que no existe la felicidad es que asocian la felicidad con la alegría, con la euforia, con la pasión, que pasan muy rápido. Y entonces pretenden que estemos como duendes saltarines tontos todo el día. Y eso es felicidad. Y entonces pretenden que estemos como duendes saltarines tontos todo el día. Y eso es felicidad. And then they expect us to be like silly, bouncing little fairies all day long, and that is happiness. Y entonces pretenden que estemos como duendes saltarines tontos todo el día. Y eso es felicidad. Y entonces pretenden que estemos como duendes saltarines tontos todo el día. Y eso es felicidad. And then they expect us to be like silly, bouncing little fairies all day long, and that is happiness. Y entonces pretenden que estemos como duendes saltarines tontos todo el día. Y eso es felicidad. Cuando no es posible, no es sustentable, no es lógico. Cuando no es posible, no es sustentable, no es lógico. When it is not possible, it is not sustainable, it is not logical. Cuando no es posible, no es sustentable, no es lógico. Cuando no es posible, no es sustentable, no es lógico. When it is not possible, it is not sustainable, it is not logical. Cuando no es posible, no es sustentable, no es lógico. En un mundo real, tenemos pérdidas. En un mundo real, tenemos pérdidas. In a real world, we have losses. En un mundo real, tenemos pérdidas. En un mundo real, tenemos pérdidas. In a real world, we have losses. En un mundo real,
Tenemos pérdidas. ¿Se puede ser feliz en ese mundo? ¿Se puede ser feliz en ese mundo? Can one be happy in that world? ¿Se puede ser feliz en ese mundo? ¿Se puede ser feliz en ese mundo? Can one be happy in that world? ¿Se puede ser feliz en ese mundo? Sí, porque la felicidad no está opuesta al sufrimiento o la tristeza. Sí, porque la felicidad no está opuesta al sufrimiento o la tristeza. Yes, because happiness is not opposed to suffering or sadness. Sí, porque la felicidad no está opuesta al sufrimiento o la tristeza. Sí, porque la felicidad no está opuesta al sufrimiento o la tristeza. Yes, because happiness is not opposed to suffering or sadness. Sí, porque la felicidad no está opuesta al sufrimiento o la tristeza. La felicidad está opuesta. La felicidad está opuesta. Happiness is opposed. La felicidad está opuesta. La felicidad está opuesta. Happiness is opposed. La felicidad está opuesta. La entendemos en oposición al conflicto interno no resuelto. La entendemos en oposición al conflicto interno no resuelto. We understand it as opposed to unresolved internal conflict. La entendemos en oposición al conflicto interno no resuelto. La entendemos en oposición al conflicto interno no resuelto. We understand it as opposed to unresolved internal conflict. La entendemos en oposición al conflicto interno no resuelto. La felicidad no es una emoción, es un estado mental organizador que produce equilibrio y balance entre fuerzas, emociones, eventos, pensamientos que típicamente tendemos a considerar opuestos o en conflicto, contradictorios. La felicidad no es una emoción, es un estado mental organizador que produce equilibrio y balance entre fuerzas, emociones, eventos, pensamientos que típicamente tendemos a considerar opuestos o en conflicto, contradictorios. Happiness is not an emotion. It is an organizing mental state that produces balance and harmony between forces, emotions, events, thoughts that we typically tend to consider opposite or in conflict, contradictory. La felicidad no es una emoción, es un estado mental organizador que produce equilibrio y balance entre fuerzas, emociones, eventos, pensamientos que típicamente tendemos a considerar opuestos o en conflicto, contradictorios. La felicidad no es una emoción, es un estado mental organizador que produce equilibrio y balance entre fuerzas, emociones, eventos, pensamientos que típicamente tendemos a considerar opuestos o en conflicto, contradictorios. Happiness is not an emotion. It is an organizing mental state that produces balance and harmony between forces, emotions, events, thoughts that we typically tend to consider opposite or in conflict, contradictory. La felicidad no es una emoción, es un estado mental organizador que produce equilibrio y balance entre fuerzas, emociones, eventos, pensamientos que típicamente tendemos a considerar opuestos o en conflicto, contradictorios. La felicidad es un estado mental que nos obliga a una suerte de dialéctica, a tomar la tristeza y la alegría y entender que forman parte de una misma dinámica. La felicidad es un estado mental que nos obliga a una suerte de dialéctica, a tomar la tristeza y la alegría y entender que forman parte de una misma dinámica. Happiness is a mental state that forces us into a kind of dialectic, to take sadness and joy and understand that they are part of the same dynamic. La felicidad es un estado mental que nos obliga a una suerte de dialéctica, a tomar la tristeza y la alegría y entender que forman parte de una misma dinámica. La felicidad es un estado mental que nos obliga a una suerte de dialéctica, a tomar la tristeza y la alegría y entender que forman parte de una misma dinámica. Happiness is a mental state that forces us into a kind of dialectic, to take sadness and joy
and understand that they are part of the same dynamic. La felicidad es un estado mental que nos obliga a una suerte de dialéctica, a tomar la tristeza y la alegría y entender que forman parte de una misma dinámica, y entenderme a mí no como alguien ajeno que necesita recibir cosas para sentirse bien, y entenderme a mí no como alguien ajeno que necesita recibir cosas para sentirse bien. And to understand myself, not as someone external who needs to receive things in order to feel good. Y entenderme a mí no como alguien ajeno que necesita recibir cosas para sentirse bien. Y entenderme a mí no como alguien ajeno que necesita recibir cosas para sentirse bien. And to understand myself, not as someone external who needs to receive things in order to feel good. Y entenderme a mí no como alguien ajeno que necesita recibir cosas para sentirse bien, lo cual nos lleva a otro problema importante de la felicidad: tener o ser. Lo cual nos lleva a otro problema importante de la felicidad: tener o ser. Which leads us to another important problem of happiness, having or being. Lo cual nos lleva a otro problema importante de la felicidad: tener o ser. Lo cual nos lleva a otro problema importante de la felicidad: tener o ser. Which leads us to another important problem of happiness, having or being. Lo cual nos lleva a otro problema importante de la felicidad: tener o ser. No puedes tener felicidad, pero puedes ser una persona. No puedes tener felicidad, pero puedes ser una persona. You cannot have happiness, but you can be a person. No puedes tener felicidad, pero puedes ser una persona. No puedes tener felicidad, pero puedes ser una persona. You cannot have happiness, but you can be a person. No puedes tener felicidad, pero puedes ser una persona. Grábense esta frase, por favor. Grábense esta frase, por favor. Grabens esta phrase, por favor. Grábense esta frase, por favor. Grábense esta frase, por favor. Grabens esta phrase, por favor. Grábense esta frase, por favor. No puedes resolver problemas abstractos por medios concretos. No puedes resolver problemas abstractos por medios concretos. You cannot solve abstract problems through concrete means. No puedes resolver problemas abstractos por medios concretos. No puedes resolver problemas abstractos por medios concretos. You cannot solve abstract problems through concrete means. No puedes resolver problemas abstractos por medios concretos. O sea, no puedes responder la pregunta ¿qué es mi autoestima? O sea, no puedes responder la pregunta ¿qué es mi autoestima? That is, you cannot answer the question, what is my self-esteem? O sea, no puedes responder la pregunta ¿qué es mi autoestima? O sea, no puedes responder la pregunta ¿qué es mi autoestima? That is, you cannot answer the question, what is my self-esteem? O sea, no puedes responder la pregunta ¿qué es mi autoestima? ¿Qué es mi valor? ¿Qué es mi valor? What is my worth? ¿Qué es mi valor? ¿Qué es mi valor? What is my worth? ¿Qué es mi valor? ¿Qué es el amor? ¿Qué es el amor? What is love? ¿Qué es el amor? ¿Qué es el amor? What is love? ¿Qué es el amor? ¿Por qué estoy aquí? ¿Por qué estoy aquí? Why am I here? ¿Por qué estoy aquí? ¿Por qué estoy aquí? Why am I here? ¿Por qué estoy aquí? Por medios concretos. Por medios concretos. By concrete means. Por medios concretos. Por medios concretos. By concrete means. Por medios concretos. No hay cantidad de dinero, no hay cantidad de coches, no hay cantidad de trabajos, no hay cantidad de personas externas, no hay cantidad de triunfos, no hay cantidad de satisfactores materiales que puedan responder esas preguntas. No hay cantidad de dinero, no hay cantidad de coches, no hay cantidad de trabajos, no hay cantidad de personas externas, no hay cantidad de triunfos, no hay cantidad de satisfactores materiales que puedan responder esas preguntas. No amount of money, no amount of cars, no amount of jobs, no amount of external people, no amount of triumphs,
no amount of material satospheres can answer those questions. No hay cantidad de dinero, no hay cantidad de coches, no hay cantidad de trabajos, no hay cantidad de personas externas, no hay cantidad de triunfos, no hay cantidad de satisfactores materiales que puedan responder esas preguntas. No hay cantidad de dinero, no hay cantidad de coches, no hay cantidad de trabajos, no hay cantidad de personas externas, no hay cantidad de triunfos, no hay cantidad de satisfactores materiales que puedan responder esas preguntas. No amount of money, no amount of cars, no amount of jobs, no amount of external people, no amount of triumphs, no amount of material satospheres can answer those questions. No hay cantidad de dinero, no hay cantidad de coches, no hay cantidad de trabajos, no hay cantidad de personas externas, no hay cantidad de triunfos, no hay cantidad de satisfactores materiales que puedan responder esas preguntas. ¿Te pueden ayudar a tener una vida más llevadera? Sí. ¿Te pueden ayudar a tener una vida más llevadera? Sí. They can help you have a more bearable life, yes. ¿Te pueden ayudar a tener una vida más llevadera? Sí. ¿Te pueden ayudar a tener una vida más llevadera? Sí. They can help you have a more bearable life, yes. ¿Te pueden ayudar a tener una vida más llevadera? Sí. Yo no estoy aquí para decir que el dinero no importa. Sería injusto, sería absurdo, sería ciego. Yo no estoy aquí para decir que el dinero no importa. Sería injusto, sería absurdo, sería ciego. I am not here to say that money does not matter. That would be unfair, absurd, blind. Yo no estoy aquí para decir que el dinero no importa. Sería injusto, sería absurdo, sería ciego. Yo no estoy aquí para decir que el dinero no importa. Sería injusto, sería absurdo, sería ciego. I am not here to say that money does not matter. That would be unfair, absurd, blind. Yo no estoy aquí para decir que el dinero no importa. Sería injusto, sería absurdo, sería ciego. El problema es este. Es un medio. Es un medio. El problema es este. Es un medio. Es un medio. The problem is this. It is a means, it is a means. El problema es este. Es un medio. Es un medio. El problema es este. Es un medio. Es un medio. The problem is this. It is a means, it is a means. El problema es este. Es un medio. Es un medio. Es un medio para lograr experiencias, vínculos, contactos. Es un medio para lograr experiencias, vínculos, contactos. It is a means to achieve experiences, connections, contacts. Es un medio para lograr experiencias, vínculos, contactos. Es un medio para lograr experiencias, vínculos, contactos. It is a means to achieve experiences, connections, contacts. Es un medio para lograr experiencias, vínculos, contactos. Y cuando lo entendemos de esa manera, entonces tiene sentido. Y cuando lo entendemos de esa manera, entonces tiene sentido. And when we understand it in that way, then it makes sense. Y cuando lo entendemos de esa manera, entonces tiene sentido. Y cuando lo entendemos de esa manera, entonces tiene sentido. And when we understand it in that way, then it makes sense. Y cuando lo entendemos de esa manera, entonces tiene sentido. Tiene sentido en la vida. Tiene sentido en la vida. It makes sense in life. Tiene sentido en la vida. Tiene sentido en la vida. It makes sense in life. Tiene sentido en la vida. Trayendo aquí a Aristóteles a mi lado, lo que les diría es esto. Aristóteles pensaba que la virtud era lo que definía el propósito de un ser humano. Trayendo aquí a Aristóteles a mi lado, lo que les diría es esto. Aristóteles pensaba que la virtud era lo que definía el propósito de un ser humano. Bringing Aristotle here to my side, what I would tell you is this. Aristotle thought that virtue was what defined the purpose of a human being. Trayendo aquí a Aristóteles a mi lado, lo que les diría es esto. Aristóteles pensaba que la virtud era lo que definía el propósito de un ser humano. Trayendo aquí a Aristóteles a mi lado, lo que les diría es esto. Aristóteles pensaba que la virtud era lo que definía el propósito de un ser humano. Bringing Aristotle here to my side, what I would tell you is this. Aristotle thought that virtue was what defined the purpose of a human being. Trayendo aquí a Aristóteles a mi lado, lo que les diría es esto. Aristóteles pensaba que la virtud era lo que definía el propósito de un ser humano. Pero la virtud, decía él, necesita un medio físico para expresarse. Pero la virtud, decía él, necesita un medio físico para expresarse. But virtue, he said,
needs a physical medium to express itself. Pero la virtud, decía él, necesita un medio físico para expresarse. Pero la virtud, decía él, necesita un medio físico para expresarse. But virtue, he said, needs a physical medium to express itself. Pero la virtud, decía él, necesita un medio físico para expresarse. Tú no puedes saber si una persona es buena solamente porque dice, soy muy buena persona, ¿eh? Tú no puedes saber si una persona es buena solamente porque dice, soy muy buena persona, ¿eh? You cannot know if a person is good simply because they say, I am a very good person. Tú no puedes saber si una persona es buena solamente porque dice, soy muy buena persona, ¿eh? Tú no puedes saber si una persona es buena solamente porque dice, soy muy buena persona, ¿eh? You cannot know if a person is good simply because they say, I am a very good person. Tú no puedes saber si una persona es buena solamente porque dice, soy muy buena persona, ¿eh? Tienen que haber actos y evidencias que lo demuestran. Tienen que haber actos y evidencias que lo demuestran. Because there must be actions and evidence that demonstrate it. Tienen que haber actos y evidencias que lo demuestran. Tienen que haber actos y evidencias que lo demuestran. Because there must be actions and evidence that demonstrate it. Tienen que haber actos y evidencias que lo demuestran. Hay congruencia. Hay congruencia. There is consistency. Hay congruencia. Hay congruencia. There is consistency. Hay congruencia. Pero ¿qué ocurre en el momento en el que una persona confunde esos actos y esas evidencias con la virtud? Pero ¿qué ocurre en el momento en el que una persona confunde esos actos y esas evidencias con la virtud? But what happens when a person confuses those acts and those evidences with virtue? ¿Pero qué ocurre en el momento en el que una persona confunde esos actos y esas evidencias con la virtud? ¿Pero qué ocurre en el momento en el que una persona confunde esos actos y esas evidencias con la virtud? But what happens when a person confuses those acts and those evidences with virtue? ¿Pero qué ocurre en el momento en el que una persona confunde esos actos y esas evidencias con la virtud? Entonces de pronto resulta que el bien, la justicia, la valentía ya no son tan importantes como son que la gente note que soy bueno, justo y valiente y honorable. Donde el prestigio empieza a importar más que la virtud. Entonces de pronto resulta que el bien, la justicia, la valentía ya no son tan importantes como son que la gente note que soy bueno, justo y valiente y honorable. Donde el prestigio empieza a importar más que la virtud. Then, suddenly, it turns out that the good, the just, the brave are no longer as important as people noticing that I am good, just, brave, and honorable, where prestige starts to matter more than virtue. Entonces de pronto resulta que el bien, la justicia, la valentía ya no son tan importantes como son que la gente note que soy bueno, justo y valiente y honorable. Donde el prestigio empieza a importar más que la virtud. Entonces de pronto resulta que el bien, la justicia, la valentía ya no son tan importantes como son que la gente note que soy bueno, justo y valiente y honorable. Donde el prestigio empieza a importar más que la virtud. Then, suddenly, it turns out that the good, the just, the brave are no longer as important as people noticing that I am good, just, brave, and honorable, where prestige starts to matter more than virtue. Entonces de pronto resulta que el bien, la justicia, la valentía ya no son tan importantes como son que la gente note que soy bueno, justo y valiente y honorable. Donde el prestigio empieza a importar más que la virtud. Ahí la felicidad también se pierde, porque nos obsesionamos con este pensamiento del tener. Ahí la felicidad también se pierde, porque nos obsesionamos con este pensamiento del tener. There, happiness is also lost, because we become obsessed with this thought of having. Ahí la felicidad también se pierde, porque nos obsesionamos con este pensamiento del tener. Ahí la felicidad también se pierde, porque nos obsesionamos con este pensamiento del tener. There, happiness is also lost, because we become obsessed with this thought of having. Ahí la felicidad también se pierde, porque nos obsesionamos con este pensamiento del tener. Así que sí hay un método, pero más que un método, yo diría hay una forma de vivir. Así que sí hay un método, pero más que un método, yo diría hay una forma de vivir. So yes, there is a method, but more than a method,
I would say there is a way of living. Así que sí hay un método. Pero más que un método, yo diría hay una forma de vivir. Así que sí hay un método. Pero más que un método, yo diría hay una forma de vivir. So yes, there is a method, but more than a method, I would say there is a way of living. Así que sí hay un método. Pero más que un método, yo diría hay una forma de vivir. Hay una forma de vivir congruente, íntegra, sensata, pensada, donde podemos observar nuestro conflicto, donde podemos observar nuestras emociones y hacer un esfuerzo continuo a lo largo de toda nuestra vida por intentar equilibrarlas, resolverlas, amarlas, usarlas, sentirlas. Hay una forma de vivir congruente, íntegra, sensata, pensada, donde podemos observar nuestro conflicto, donde podemos observar nuestras emociones y hacer un esfuerzo continuo a lo largo de toda nuestra vida por intentar equilibrarlas, resolverlas, amarlas, usarlas, sentirlas. There is a way of living that is congruent, integral, sensible, thoughtful, where we can observe our conflict, where we can observe our emotions and make a continuous effort throughout our entire lives to try to balance them, resolve them, love them, use them, feel them. Hay una forma de vivir congruente, íntegra, sensata, pensada, donde podemos observar nuestro conflicto, donde podemos observar nuestras emociones y hacer un esfuerzo continuo a lo largo de toda nuestra vida por intentar equilibrarlas, resolverlas, amarlas, usarlas, sentirlas. Hay una forma de vivir congruente, íntegra, sensata, pensada, donde podemos observar nuestro conflicto, donde podemos observar nuestras emociones y hacer un esfuerzo continuo a lo largo de toda nuestra vida por intentar equilibrarlas, resolverlas, amarlas, usarlas, sentirlas. There is a way of living that is congruent, integral, sensible, thoughtful, where we can observe our conflict, where we can observe our emotions and make a continuous effort throughout our entire lives to try to balance them, resolve them, love them, use them, feel them. Hay una forma de vivir congruente, íntegra, sensata, pensada, donde podemos observar nuestro conflicto, donde podemos observar nuestras emociones y hacer un esfuerzo continuo a lo largo de toda nuestra vida por intentar equilibrarlas, resolverlas, amarlas, usarlas, sentirlas. Y en la medida en la que vamos resolviendo ese conflicto interno, vamos descubriendo que puedo tener pérdidas y dolores, que puedo tener muchísimo miedo, que puedo tener mucha confusión y sin embargo experimentar felicidad. Y en la medida en la que vamos resolviendo ese conflicto interno, vamos descubriendo que puedo tener pérdidas y dolores, que puedo tener muchísimo miedo, que puedo tener mucha confusión y sin embargo experimentar felicidad. And as we resolve that internal conflict, we discover that I can experience losses and pains, that I can feel a lot of fear, that I can feel a lot of confusion, and yet experience happiness. Y en la medida en la que vamos resolviendo ese conflicto interno, vamos descubriendo que puedo tener pérdidas y dolores, que puedo tener muchísimo miedo, que puedo tener mucha confusión y sin embargo experimentar felicidad. Y en la medida en la que vamos resolviendo ese conflicto interno, vamos descubriendo que puedo tener pérdidas y dolores, que puedo tener muchísimo miedo, que puedo tener mucha confusión y sin embargo experimentar felicidad. And as we resolve that internal conflict, we discover that I can experience losses and pains, that I can feel a lot of fear, that I can feel a lot of confusion, and yet experience happiness. Y en la medida en la que vamos resolviendo ese conflicto interno, vamos descubriendo que puedo tener pérdidas y dolores, que puedo tener muchísimo miedo, que puedo tener mucha confusión y sin embargo experimentar felicidad. Si logramos entender que la felicidad no es un bien que tener, si logramos entender que la felicidad no es un bien que tener,
If we manage to understand that happiness is not a thing to possess, Si logramos entender que la felicidad no es un bien que tener. Si logramos entender que la felicidad no es un bien que tener. if we manage to understand that happiness is not a thing to possess, Si logramos entender que la felicidad no es un bien que tener, sino una forma de actuar en el mundo y de vivir, sino una forma de actuar en el mundo y de vivir, sino una form of acting in the world and of living, sino una forma de actuar en el mundo y de vivir, sino una forma de actuar en el mundo y de vivir, sino una form of acting in the world and of living, sino una forma de actuar en el mundo y de vivir, una forma de sentir y hacer, una forma de sentir y hacer, a way of feeling and doing, una forma de sentir y hacer, una forma de sentir y hacer, a way of feeling and doing. una forma de sentir y hacer. Entonces también te darás cuenta de algo importantísimo. Y es que la única constante es el cambio. Entonces también te darás cuenta de algo importantísimo. Y es que la única constante es el cambio. Then you will also realize something very important, and that is that the only constant is change. Entonces también te darás cuenta de algo importantísimo. Y es que la única constante es el cambio. Entonces también te darás cuenta de algo importantísimo. Y es que la única constante es el cambio. Then you will also realize something very important, and that is that the only constant is change. Entonces también te darás cuenta de algo importantísimo. Y es que la única constante es el cambio. La única constante es que todo está en movimiento. La única constante es que todo está en movimiento. The only constant is that everything is in motion. La única constante es que todo está en movimiento. La única constante es que todo está en movimiento. The only constant is that everything is in motion. La única constante es que todo está en movimiento.